Dyw'r arwyddion yma ddim wedi newid. Ond mae'r canllawiau ynglyn â phwy sy'n cael defnyddio'r gofodau yma wedi newid. Mae canllawiau newydd gan y Comisiwn Cydraddoldeb a Hawliau Dynol, yr EHRC, yn nodi. Y dylai gyfodau unrhyw, fel toiledau ac ystafelloedd newid, gael ei defnyddio ar sail rhyw biolegol, sex, yn hytrach na hunaniaeth rhywedd, gender. Gall hyn effeithio ar dros 10,000 o bobl drawsrhyweddol yng Nghymru. O dan y canllawiau diweddaraf sydd wedi cael eu cymeradwyo gan weinidogion San Steffan, Gall busnesau, ysgolion ac ysbytau wahardd menywod traws o afodau benywaidd a dynion traws o afodau gwrywaidd. ac mae hynny'n berthnasol hyd yn oed os oes gan yr unigolyn Dystysgrif cydnabod rhywedd gyfreithiol sy'n caniatáu i berson trawsrhyweddol gael ei gydnabod yn gyfreithiol yn ei rhywedd dewisol. Mae'r EHRC yn awgrymu dylai llefydd gynnig trydydd gofod neu gyfleusterau niwtral hefyd. Mae hyn yn dilyn dyfarniad llys diweddar sydd wedi egluro bod y geiriau menyw a rhyw yn y deddf cydraddoldeb yn cyfeirio at rhyw biolegol. Yn ôl Llywodraeth y Deyrnas Unedig, mae hyn yn rhoi eglurdeb cyfreithiol i sefydliadau ac yn amddiffyn gofodau unrhyw. Dywedodd y gweinidog cydraddoldeb yn San Steffan, Bridget Phillipson, mae'r nod yw i gadael i bawb fyw yn rhydd rhag unrhyw aflonyddwch. Ond mae grwpiau ymgyrchu fel Transactual yn dweud bod y canllawiau yn gadael pobl traws a llai o hawliau ac yn ei gwahaniaethu ymhellach. Mewn ymateb, mae mwy na 100 o aelodau seneddol y Deyrnas Unedig Wedi llofnodi cynnig i rwystro canllawiau diweddaraf y Comisiwn Cydraddoldeb a Hawliau Dynol ar gyfer gofodau unrhyw. Mae 7 aelod seneddol o Gymru yn ei plith. Ond, be yw barn Llywodraeth Cymru? Siaradais ar dirprwy Brif Weinidog Sioned Williams a gadarnhaodd fod Llywodraeth Cymru yn parchu dyfarniad y goruchaf lys a'i bod yn gweithio i sicrhau bod ei polisïau a'i harferion yn cydymffurfio ar gyfraith. Ychwanegodd, Rydyn ni fel Llywodraeth wedi ymrwymo i wneud popeth i gryfhau hawliau LGBTQ+. Mae hawliau y gymuned honno dan y bwysau mewn rhai mannau ar hyn o bryd ac ein ni'n glir y byddwn ni'n amddiffyn yr hawliau hynny yng Nghymru.